Melo, yn bwydo Zicarelli, mae mewn y cwrt. Mae Isla yn y canol. Ond Zicarelli yn gorffen ei hunan. Agostyn Zicarelli ar Ariannwr. Dechrau'r fag ar River Plate. Roi dinas Bangor ar y blaen. Dinas Bangor wedi cael y gol gyntaf. Mae'n awyddus am yr ail. Bos, ond yn syrthio i Isla. A bron, a cael ail yn syth am Isla ar yr ail galig. Ond dyblu mantes Dinas Bangor. O fewn munud. Wel, dyw Llangefni byth wedi curo Dinas Bangor. Dwi'n mynd edrych fod nhw am cael look heno. Yr arwydd gan Bos. Yn i'r canol Dani Isla. Peniad tuag at gol. Cael ei wyro mas. Roi ar chwaraewr Llangefni athi. Yna ceri o le i Dante Isla. Maen nhw'n gallu mestyn y mantes yna. Jyst gen yr hanner. O, Zicarelli'n gadael hwnna at Gareth. Mae Gareth yn y cwrt. Sinclair ddim yn gallu cario'r bel, ond bel yn cael ei roi yn y rhwyd. Dihangfa i Sinclair. Ond mae gam sefyll. Gornel cynnar yn yr ail hanner. Dion Owen i Llangefni. O, mae'n gyffyriad. Ac yn y diwedd o Brast arbediad campus. Ond yna 2 gynnig i Llangefni. Ar un ola oedd yr un gorau, ond ymateb gwych gan Bras i gadw Dinas Bangor 2 gol ar y blaen. Cyfle gorau Llangefni o bellfordd. Mylygu. Melo. Gŵr o Brazil. Man at Zicarelli, y gŵr o'r Ariannin. Ail gol Zicarelli o'r tymor. A fe sydd wedi bod y seren i Dinas Bangor hyd yn hyn. Mae'n dangos pa mor beryglus yw e o flaen gol. Melo, at y bosib pella. O, mae'n taro'r trawst. Ac yr ail gynnig ddim yn mynd mewn. Yn diwedd gwaith da gan Sinclair. A Torres. Nôl fewn yn y tîm ar ôl gwaharddiad. Taro y trawst, bwnsio lawr, ddim dros y llinell. Torres i gweld rhediad Isla. Steve Sinclair allan o'i gwrt. Isla yn gofyn y cwestiwn fyna. A mae'n cael y penderfyniad hefyd. A cerdyn coch i Steve Sinclair. Steve Sinclair methu credu'r peth. Ond oedd hi'n agos. Oedd hi'n agos oedd Isla yn apelio'n syth. A mae noswaith Llangefni mynd o ddrwg i waith. Gary Owen fydd yn y gol yn lle Steve Sinclair. Melo yn sicr yn mynd i fynd am y gol fan hyn i herio'r golwr newydd. Bwrw target eisiau, ond yn bwrw'r postyn yn lle ni. Dihangfa i olwr newydd Llangefni. Melo yn dwyn y bel. Roedd nhw fewn ar golwr, yn dyrnu, Mylygu yn dilyn, Mylygu! Mae'n ail gêm yn sgorio tro yma. I ymestyn mantes Dinas Bangor, 4 gol yn oson iddyn nhw. A perfformiad campus yn heiddi sawl gol. Cati. Melo yn casglu'n y canol. O gwmpas Andy Sinclair. Melo. O, bas at Isla. O, Isla yn ei gadael i. Oedd y dato yn un da, ond yn dilyn. Oedd cyd chwaraewr Isla. Kai Roberts yr eilydd oedd hi, cyffordd y cyntaf fe, fi'n meddwl. 5 gol i ddim, a mae'n berfformiad 5 seren i Ddinas Bangor heno. Bel yma yn hir. Melo sy'n cwrso. Isla yn y canol Isla. Heibio i Gary Owen. A wedi cael ei ail gol. Perfformiad gwych gan Isla yn y llinell flan. Bangor yn edrych fyny tuag at y Cymru Premier. Oedd o'n bril y gêm, oedden ni jyst ar troed mlaen trwy'r gêm. Yn amlwg, ffos nhw i wneud camgymeriadau, fel ydych chi'n gweld efo cardyn coch efo'r keeper. Ond oedden ni'n chwarae pel yn gyflym, zipio fo draws y cae. Oedden ni'n chwarae mor gyflym, oedden ni'n mynd o'r siams iddyn nhw.